Yo quiero compartir con vosotros una palabra Und heute habe ich ein Wort für euch y vamos a ir al Salmo 2 und dafür schlagen wir Psalm 2 auf. y vamos a leer los primeros 6 Und versículos. lasst uns doch gemeinsam die ersten 6 Verse lesen. Salmo 2, versículo del 1 al 6. Psalm 2, Verse 1 bis 6. ¿Por qué se amotina la gente y los pueblos piensan cosas vanas? Warum toben die Heiden und ersinnen die Völker Nichtiges? Se levantarán los reyes de la tierra y príncipes conspirarán contra Jehová y contra su ungido diciendo: Die Könige der Erde lehnen sich auf und die Fürsten verabreden sich gegen den Herrn und gegen seinen Gesalbten. rompamos sus ligaduras y echemos de nosotros sus cuerdas. Lasst uns ihre Bande zerreißen und ihre Fesseln von uns werfen. El que mora en los cielos se reirá, el Señor se burlará de ellos. Der aber im Himmel thront, lacht, der Herr spottet über sie. Luego les hablará en su furor y los turbará con su ira. Dann wird zu ihnen reden in seinem Zorn und sie erschrecken mit seinem Grimm. Yo he puesto mi rey sobre Sión, mi santo nombre. Ich habe meinen König eingesetzt auf Zion, meinen heiligen Berg. Vemos que desde el principio siempre ha habido una oposición a todo lo que Dios ha hecho. Von Anfang an gab es diesen Widerstand zu den Dingen, die Gott gemacht hat. Dios elige un pueblo y todos en contra de ese pueblo. Gott erwählt ein Volk und alle sind gegen dieses Volk. No hay ningún movimiento religioso. Es gibt keine religiöse Bewegung, No hay nada es gibt nichts, que haya tenido tanta oposición como el reino de Dios. was so viel Widerstand hatte wie das Reich Gottes. Desde el principio Von Anfang hasta ahora. bis jetzt. Y en el tiempo de Jesús, Und in der Zeit Jesu, este salmo que hemos leído es un salmo mesiánico. dieses Psalm, was wir gelesen haben, Y en el tiempo de Jesús leemos en Hechos 4, und in der Zeit von Jesus lesen wir in Apostelgeschichte 4, cuando ya la iglesia comienza a ser perseguida, als die Gemeinde angefangen wurde, verfolgt zu werden, cómo estas mismas palabras de Salmo 2 son repetidas. wie diese Ponlo. gleichen Worte vom Psalm 2 wiederholt werden. Podemos leer a partir del versículo 25. Ab Vers 26, 25. Que por boca de David tu siervo dijiste: ¿por qué se amotina la gente y los pueblos piensan cosas vanas? Die Könige der Erde lehnen sich auf und die Fürsten versammeln sich miteinander gegen den Herrn und gegen seinen Gesalbten. Y así vemos que se está repitiendo lo mismo que hemos leído en este salmo. Und das, was im Psalm 2 gesagt wird, ist genau das, was hier wiederholt wird. ¿Qué había pasado? Was ist also passiert? Se habían levantado en contra de las cosas de Dios. Man hat sich gegen die Sachen Gottes gesetzt. Se habían levantado contra el ungido de Dios. Man hat sich gegen den Gesalbten Gottes Hemos leído, gesetzt. dice que conspiran juntamente. Es steht ja hier, die haben sich miteinander versammelt. Muchas veces los pueblos, las naciones no concuerdan en muchas cosas. Und oft ist es ja so, dass die Nationen sich nicht einig sind. Son modos de ver las cosas diferentes, Es sind einfach Art und Weise, die Dinge anders zu sehen. pero curiosamente para las cosas de Dios se amotina y se ponen todos de acuerdo. Aber wenn es dann gegen die Sache Gott geht, dann werden sie sich auf einmal einig. ¿No? ¿Por qué? Warum? El hombre siempre ha querido rechazar el señorío de Dios sobre las vidas. Also der Mensch generell wollte immer die Herrschaft Gottes über sein Leben verwerfen. No entendemos que Dios quiere lo mejor para cada uno de nosotros. Und wir verstehen oft nicht, dass Gott doch nur das Beste für uns Lo que möchte. Dios hace, lo hace para que su creación le vaya bien. Das, was Gott tut, macht er ja, damit es seiner Schöpfung gut geht. Dice, hemos leído que rompamos sus ligaduras y echemos de nosotros sus cuerdas, versículo 3. Aber die sagen, was wir in Vers 3 gesehen haben, lasst uns ihre Bande zerreißen und ihre Fessel von uns werfen. Porque el hombre no quiere estar sujeto a las ligaduras de Dios. Der Mensch möchte nicht gefesselt sein. El hombre quiere ser libre, Der Mensch möchte frei sein. porque se cree que su libertad, haciendo las cosas que desea mejor. Weil er glaubt, dass seine Freiheit, die Dinge so zu machen, wie er denkt, besser wäre. Pero las cuerdas con las que nos ata el Señor son cuerdas de amor. Aber die Fesseln, die Gott über uns setzt, sind Fesseln der Liebe. Momento. ¿No está saliendo la imagen? Bueno, sigo hablando. Aber wir sprechen weiter. Que escuchen, no nos tienen que ver a nosotros, tienen que escuchar la palabra. Hört zu, das Wort, ihr müsst uns ja nicht dabei sehen. En Oseas 11 Also in Vers 4
Dice, con cuerdas humanas los traje, con cuerdas de amor. Fui para ellos como los que alzan el yugo de sobre su cerviz y puse delante de ellos la comida. Mit menschlichen Banden zog ich sie, mit Seilen der Liebe. Ich hob ihnen gleichsam das Joch auf vom Kinn und neigte mich zu ihnen, um ihre Nahrung zu geben. Dice, con cuerdas de amor, Hier steht es doch, mit Seilen der Liebe. pero el hombre no quiere estar sujeto a esas cuerdas de amor. Aber der Mensch möchte nicht in diesen Seilen der Liebe sein. Normalmente tendríamos que esperar o que ver Aber wir müssten eigentlich sehen und erwarten, que esa bendición tan grande que Dios ha dado para este mundo, dass dieser Segen, der doch so groß ist, den Gott gegeben hat für diese Welt, que mandó a su Hijo dass er seinen Sohn sandte, para salvarlo, um uns zu erretten. eso tendría que ser un gozo Das müsste eine so große Freude y sein tendría que haber sido aceptado con gozo y darle una bienvenida y acogida. und sollte doch angenommen werden in Freude und mit einem herzlichen Willkommen. Pero vemos que es todo lo contrario. Aber wir sehen, es ist einfach gegensätzlich. La gente se levanta en contra del ungido de Dios. Die Menschen erheben sich gegen den Gesalbten Gottes. La gente se levanta en todo lo que Dios ha establecido. Die Menschen setzen sich gegen alledem, was Gott erstellt hat. ¿Por qué empieza el Salmo 2 Und hier im Psalm 2, warum con fängt esa er? pregunta retórica? Mit dieser rhetorischen Frage fängt der Psalm an. ¿Por qué se amontina la gente? Warum toben denn die Leute? ¿Por qué piensan los pueblos cosas vanas? Warum ersinnen sich die Völker so nichtige Dinge? Si normalmente tendrían que estar contentos y alabar a Dios por lo que ha hecho. Denn die sollten sich doch erfreuen und Gott loben für das, was er getan hat. Juan da una respuesta Und Johannes gibt eine Antwort darauf. en 1 de Juan In 5:19. 1. Johannes 5, Vers 19. Dice, sabemos que somos de Dios y el mundo entero está bajo el maligno. Wir wissen, dass wir aus Gott sind und dass die ganze Welt sich im Bösen befindet. O sea, todo aquel que está en el mundo Der in der Welt ist, está bajo el maligno. ist unter dem Bösen der Por lo Welt. tanto, no puede entender las cosas de Und Dios. deswegen kann er die Dinge Gottes auch nicht verstehen. Por lo tanto, no puede ver las cosas de Dios. Und deswegen kann er die Dinge Gottes auch nicht sehen. Y aquello que no se entiende Und das, was man nicht verstehen se kann, rechaza. das verwirft man. Por eso es que hay tanta oposición con las cosas de Und Dios. deswegen gibt es so viel Widerstand gegen die Dinge Gottes. Porque el mundo no lo entiende. Weil die Welt es einfach nicht verstehen kann. Porque está bajo la influencia del maligno. Weil sie unter dem Einfluss des Bösen ist. Por eso vemos una otra vez en la historia Und deswegen sehen wir so oft in der Geschichte, cómo pueblos se levantan en contra del pueblo de Dios. wie sich Menschen gegen das Volk Gottes hetzen. Cómo el pueblo se levanta contra la ley de Dios. Wie sich Menschen gegen die Gesetze Gottes erheben. Porque no quieren estar sujetos. Weil sie wollen einfach nicht dort gefesselt No sein. entienden que Dios lo hace por amor. Sie verstehen nicht, dass Gott es aus Liebe tut. Y siempre ha pasado eso Und es ist schon immer passiert. y siempre pasará Und es wird auch weiter hasta que passieren, Cristo venga. bis Jesus zurückkehrt. Y podemos decir, bueno, pero en aquel tiempo la iglesia era perseguida. Und wir können sagen, ja, die Gemeinde war verfolgt zu dieser Hoy Zeit. en día tenemos libertad de Aber- reunirnos, Aber wir haben heutzutage Freiheit, uns zu versammeln. libertad religiosa. Wir haben religiöse Freiheit. Sí, pero sutilmente está pasando lo mismo. Ja, aber trotzdem passiert es doch irgendwo immer noch. Sutilmente la sociedad y las personas se están alejando de los deseos de Dios. Die Gesellschaft und die Menschen, sie entfernen sich von den Wünschen Gottes. Hoy no en todos los lugares la iglesia es perseguida. Nicht, die Gemeinde ist zwar nicht überall verfolgt. En algunos lugares sí, en otros no. In manchen Orten schon, an manchen Orten nicht. Pero en los lugares donde no es perseguida abiertamente, Aber da, wo sie vielleicht öffentlich nicht verfolgt ist, die Gemeinde, está pasando lo mismo, pero de una manera sutil. da passiert das Gleiche, aber auf eine andere Art und Weise. Podemos decir y se dice, bueno, ¿por qué Dios está permitiendo lo que se está pasando ahora, tantos muertos? Und dann fragt man sich, warum lässt denn Gott zu, dass das passiert, was gerade passiert, so viele Tote, Este virus, dieser Virus todo lo que generell está sucediendo. und all das, was es auf sich hat. Y no nos damos cuenta de que la sociedad se está alejando del Und wir Señor. bemerken dabei nicht, dass die Gesellschaft sich doch von Gott entfernt hat. Países supuestamente cristianos Also christliche Nationen
como que se avergüenza o nos avergonzamos de serlo, die sich schämen oder wir schämen uns, se empieza a quitar la señal de cristianismo que es la cruz de los lugares públicos. fängt man an, das Kreuz, was ja auch das christliche Symbol ist, an öffentlichen Orten zu entfernen. Hay que tolerar que a otras personas no les gusta. Weil man muss jetzt tolerieren, dass es anderen Menschen einfach nicht gefällt. Nos tenemos que adaptar. Und wir müssen uns anpassen. ¿Pero a qué nos adaptamos? Aber auf was passen wir uns an? Al mundo que rechaza las cosas de Dios, Passen wir uns der Welt an, die Gott verwirft? ¿no? Y hay tantas cosas que están sucediendo. Und es gibt viele kleine Dinge, die doch geschehen. Se están admitiendo leyes que permiten la depravación del hombre. Und es werden Gesetze aufgemacht, wo die Perversion des Menschen erlaubt ist. Y ya lo vemos en Romanos 1, Und das sehen wir auch schon in Römer 1, como Pablo lo escribe. wie Paulus es schon beschreibt. Y habría que leer todo el capítulo. Und man müsste eigentlich den ganzen Kapitel lesen. Pero aquel que no lo conozca, que lo lea en casa. Und deswegen lade ich dich ein, das zu Hause zu tun. Pero yo voy a leer solamente el versículo 28. Aber ich will jetzt nur Vers 28 von Römer 1 lesen. Lo que sucede cuando la persona no tiene en cuenta las cosas de Dios. Das, was passiert, wenn wir nicht auf die Dinge Gottes achten. Como ellos no quisieron tener en cuenta a Dios, Dios le entregó a una mente depravada para hacer cosas que no debe. Und gleich wie sie Gott nicht der Anerkennung würdigten, hat Gott auch sie dahingegeben, in unwürdige Gesinnung zu verüben, was sich nicht geziemt. ¿Y qué está sucediendo el día de hoy? Und was ist, was heutzutage passiert? No voy a entrar en detalle porque este no es el lugar. Also ich werde jetzt nicht detailliert darauf eingehen, weil es nicht der richtige Ort ist. Pero vemos como hoy en día cada uno puede elegir de ser el género que quiera ser. Aber heutzutage kann man ja auch sich aussuchen, was für ein Geschlecht man sein möchte. Todo es normal. Alles ist doch ganz normal. Hay libertad. Und es gibt doch diese Freiheit. Rechazando lo que Dios ha creado Und zwar verwirft man doch eigentlich das, was Gott geschaffen hat. y como Dios lo ha creado. Und wie Gott es auch geschaffen hat. Lo anormal es normal Also das Unnormale ist normal geworden. y lo normal ya es anormal. Und das Normale ist auf einmal unnormal. A lo malo se le decimos bueno Und das, was böse genannt wurde, wird auf einmal gut y lo bezeichnet. bueno ya es malo. Und das, was gut war, ist jetzt böse. Esto es lo que está pasando en la Und sociedad das ist doch eigentlich das, was in der Gesellschaft Stück für Stück passiert. de una manera sutil Und zwar von einer anderen Art und Weise. y después nos asombramos de que Dios permita ciertas cosas. Und dann verwundern wir uns, dass so welche Dinge passieren und Gott es zulässt. Yo creo que ya muchos se han dado cuenta y muchos cristianos lo dicen o creemos Und ich glaube, viele haben es schon bemerkt, viele Christen sagen und glauben es. que este tiempo es un tiempo que Dios ha determinado, un tiempo de cuarentena, Diese por Zeit decirlo así, hat Gott vorherbestimmt, die Zeit der Quarantäne. un tiempo que Dios ha dado para que tengamos más tiempo Eine Zeit, die Gott uns zur Verfügung stellt, um mehr Zeit zu haben. para, por ejemplo, para la familia. Für die Familie zum Beispiel. Pero es un tiempo también de humillación y de búsqueda de Dios. Aber es ist auch ganz klar eine Zeit, wo wir uns vor Gott demütigen und ihn suchen Un können. tiempo de buscar a Dios, Eine Zeit, Gott wahrhaftig zu suchen. ¿no? Y yo tuve muchos problemas al principio de esto, Und ich hatte wirklich viele Probleme am Anfang dieser Zeit. ¿no? Cuando recuerdo que el último culto que pudimos hacer aquí, Und denn ich erinnere mich an den letzten Gottesdienst, den wir hier stattfinden lassen durften. yo estaba contento porque éramos una iglesia pequeña y nosotros no entrábamos dentro de esas Denn prohibiciones. ich war froh gewesen, dass wir eine kleine Gemeinde waren und es uns noch erlaubt war. Pero el lunes de esa semana después también prohibieron para todos. Aber dann am nächsten Tag, an dem Montag, wurde generell Gottesdienste verboten. Y yo, aunque había entendido, sí, es un tiempo que Dios permite, un tiempo que tenemos que buscar a Dios, Und obwohl ich verstanden habe, ja, Gott lässt es zu und es ist eine Zeit, wo wir Gott suchen können, era un tiempo para la familia, eine Zeit für die Familie. pero algo que me costó mucho trabajo de entender Aber- era por qué cerrar la iglesia. Aber eins, was ich wirklich nicht verstehen konnte, ist, warum die Gemeinden schließen. Si precisamente era el tiempo más apropiado para que el cristiano se reuniera en la iglesia y clamara a Dios. Weil das doch so eine gute Zeit wäre, wo sich das Volk versammeln kann und gemeinsam Gott anflehen Y kann. recuerdo que era una cosa que me tuvo algunos días en la mente y no podía trabajarla bien. Und es war in meinem Verstand und ich konnte es echt nicht gut verarbeiten. Y yo le preguntaba al Señor. Und ich habe Gott gefragt.
Y esto se lo he contado a algunos, Und das habe ich manchen erzählt. pero no lo he expuesto todavía aquí en una predicación. Aber ich habe es jetzt nicht in einem Gottesdienst, in der Predigt erwähnt. Pero es algo que creo que lo tengo que decir porque no se me va de la mente. Aber ich glaube, ich soll es euch erzählen, weil es geht nicht aus meinem Verstand. Y un día, en esa semana, Ein Tag dann in dieser Woche, yo suelo, o he entendido que suelo escuchar o lo que Dios quiere decirme en ciertos momentos. also ich meine schon, dass ich verstehe, was Gott mir an zu bestimmten Dingen sagt. Y esos momentos son, sinceramente, cuando quiero ir a descansar y desconectar mi mente. Und das ist meistens dann, wenn ich ausruhen will und meinen Kopf abschalten möchte. Quizás porque durante el día, aunque esté orando y esté preguntando, pero a veces estamos hablando tanto Und oft ist es doch so, dass wir tagsüber zwar mit Gott reden, aber so viel erzählen und fragen, que quizás no le dejamos hablar a Él o no escuchamos su voz. dass wir ihm gar nicht die Möglichkeit geben, zu uns zu sprechen und seine Stimme zu hören. Pero cuando voy a acostarme y estoy cansado y quiero desconectar, Aber dann, wenn ich mich schlafen lege und abschalten möchte, sea por la noche o sea en la siesta típica española, sei es jetzt nachts oder sei es zu meiner schönen spanischen Siesta, y esto fue precisamente en una de esas siestas und das war ganz besonders zu einer dieser Siesta-Zeiten. que yo quería desconectar, Ich wollte einfach nur abschalten. pero ese pensamiento lo había estado todos los días pensando por qué. Und es war dieser Tag, wo ich nur daran denken konnte, warum. Y entendí algo, Und dann habe ich etwas verstanden. como que el Señor me dijo, Wir, es porque mi pueblo come mucha comida fabricada. es ist wie, als ob Gott mir gesagt hat, weil mein Volk einfach so viel produziertes Essen isst. Y lo entendí, o sea, como, no sé, vi como un ejemplo, o sea, algo difícil de explicar, pero como algo que te viene en la mente y ves imágenes y entiendes. Es ist schwer zu erklären, wie genau es war, aber so als ob Bilder vor dich kommen. Du siehst Beispiele, auf einmal verstehst du es. Es lo mismo que cuando uno va al Es restaurante. ist genau das gleiche, wie wenn jemand ins Restaurant geht. Nosotros como familia a veces decimos, bueno, ¿qué vamos a cocinar el fin de semana? Wir oft als Familie sagen es auch, ich habe keine Lust, dieses Wochenende zu kochen. ¿No? Entonces uno no quiere pensar qué tengo que comprar, qué tengo que preparar. Weil man einfach nicht daran denken möchte, boah, was müsste ich jetzt einkaufen, wie müsste ich es vorbereiten. Vamos a comer fuera. Lasst uns doch einfach draußen essen gehen. Entonces uno va al Und restaurante, dann geht man schön ins Restaurant. no tiene que preocuparse de nada, Und man muss sich eigentlich um nichts Sorgen machen. te sirven la comida, Das Essen wird dir serviert. te la comes. Und du fängst es an zu essen. A veces dice uno está muy rica Und manchmal ist das Essen natürlich auch sehr gut. y se va. Und dann geht man wieder nach No Hause. tiene que lavar, no tiene que hacer nada. Man muss die Teller nicht spülen, man muss nicht aufräumen, nichts tun. Y así exactamente como muchos cristianos están cogiendo el domingo. Und so ist es oft auch mit uns Christen an einem Sonntag. Durante la semana no tenemos mucho tiempo. Während der Woche haben wir ja nicht viel Zeit. A veces quizá oramos, leemos un poco la palabra, Ja, wir beten vielleicht mal oder lesen mal die Bibel. pero después vamos al culto Aber dann gehen wir zum Gottesdienst, para consumir. um einfach nur zu Se empfangen. nos da todo servido. Und alles wird uns serviert. Esperemos que la predicación nos Und guste ich erwarte, dass die Predigt dann auch gut ist, para yo sentirme bien. damit ich mich danach auch gut fühlen kann. He comido Ich habe y gegessen me voy a casa. und ich gehe dann nach Hause. Y yo entendí que el Señor dijo, por eso las iglesias tienen que estar cerradas. Und ich habe verstanden, dass Gott mir gesagt hat, deswegen müssen die Gemeinden sich immer geschlossen Porque sein. el pueblo tiene que aprender a alimentarse por sí mismo. Weil das Volk muss lernen, sich selbst zu ernähren. Tiene que esforzarse en prepararse la comida. Es muss einfach sich was tun, um sein Essen vorzubereiten. Mira, curiosamente también han cerrado los restaurantes Und es ist ja ganz lustig, dass sogar die Restaurants im Moment geschlossen y haben. seguirán cerrados. Und sie bleiben jetzt auch noch weiterhin geschlossen. O sea que ya nadie puede ir y decir, bueno, voy a que me sirvan, Also jetzt kann man noch nicht mal sagen, ich gehe hin, damit man mich bedient. sino tenemos todos que pensar que vamos a cocinar, Sondern wir müssen wirklich darüber nachdenken, was soll ich kochen? comprar lo que necesitamos, Was muss ich dafür einkaufen? prepararlo, Wie soll ich es vorbereiten? comerlo Und wie esse ich es dann?
y después limpiar. Und dann darf ich natürlich auch wieder die Küche aufräumen. Y hermano, en lo espiritual hay algo que el Señor quiere hacer también. Und das ist doch, was Gott eigentlich mit uns im Geistlichen tun will. Él quiere que en este tiempo aprendamos a buscarle a Er Él will einfach, dass wir lernen, in dieser Zeit ihn zu suchen. y alimentarnos de las cosas que Él nos dice, Und wie es dann funktioniert, uns davon ernähren, was er uns sagt. de su palabra. Von seinem Wort. Él quiere que nos esforcemos, Er möchte schon, dass wir was dafür que tun. dejemos la comodidad. Er möchte, dass wir die Bequemlichkeit mal beiseite legen. Ahora seamos sinceros. Und lasst uns doch einfach mal ehrlich miteinander sein. ¿Cuántas veces vamos domingo y escuchamos una predicación que decimos, ¡uy, qué bueno! Wie oft gehen wir sonntags in den Gottesdienst und sagen, wow, das war eine gute Predigt. ¿Qué hacemos después? Und was passiert danach? ¿Cuántas veces después vamos a casa y empezamos a analizar qué significa esto para mí? Wie oft sind wir dann wirklich zu Hause und überlegen, was hat das jetzt eigentlich mit mir zu tun? ¿Qué ingredientes tiene esta predicación que yo pueda necesitar? Was für ein Zutat hat die Predigt denn, die ich gebrauchen kann? ¿Cuánto tiempo pierdo yo en digerir ese alimento que se me ha dado? Und fange ich dann an, auch diese Zutat zu verdauen? Cuando participamos a lo mejor en los estudios bíblicos, Wenn wir jetzt in der Bibelschule teilnehmen, ¿qué hacemos después? was tun wir danach? Pensando en que muchos no se toman ni apuntes, Also davon abgesehen, dass es schon nicht mehr in Mode ist, sich was aufzuschreiben, repasamos después todo lo que hemos aprendido. können wir dann auch gar nicht nachschauen, was wir alles gelernt haben. ¿Cuánto tiempo perdemos, cuánto tiempo invertimos en que eso que hemos aprendido, hacerlo para nuestras vidas? Wie viel Zeit investieren wir denn auch generell von dem, was wir gelernt haben, es in unserem Leben Si umzusetzen? somos sinceros, poco o casi ninguno. Und wenn wir ehrlich sind, wir machen es nicht. Entonces, no hemos acostumbrado a alimentarnos con lo que escuchamos, Also ist unsere einzige Nahrung das, was wir hören. que otra persona lo ha hablado, Und zwar eine andere Person, die es zu uns gesprochen y hat. yo no me he tenido que preparar, Und ich musste mich auch gar nicht vorbereiten. no he tenido que pensar qué alimento necesito, Und ich musste auch nicht überlegen, was brauche ich für Zutaten. no he tenido que investigar qué significado de este texto, Und ich musste auch nicht forschen und reinschauen. y no me he puesto a perder tiempo y pensar qué es lo que el Señor me quiere decir a través de esa Und predicación. musste auch keine Zeit danach investieren, mir zu überlegen, was wollte Gott mir eigentlich sagen. Entendemos lo que quiero decir. Versteht ihr das, was ich euch sagen will? Nos hemos acostumbrado a recibir algo Ja, wir haben uns wirklich daran gewöhnt, einfach etwas zu y empfangen. punto. Und fertig. Y el Señor quiere que cada uno lo busque a Él, Aber Gott hat doch die Sehnsucht danach, dass wir ihn suchen. porque Él tiene un alimento especial para cada uno. Weil er sowas leckere Nahrung für uns vorbereitet Y es hat. un tiempo especial de búsqueda y alimentarse de las cosas que Dios le muestra a cada uno. Und in dieser Zeit können wir ganz besonders uns diese Nahrung zu uns nehmen. ¿Y qué seguimos haciendo? Aber was tun wir noch? Ya no solamente que miramos el culto por internet, Es ist ja schon so, dass wir ja Gottesdienst im Internet schauen müssen. y está bien, Und es ist sehr gut, porque pienso que cada iglesia o cada miembro de una iglesia tiene que ver lo que el Señor quiere en esa iglesia. denn ich glaube, dass Mitglieder einer Gemeinde auch das hören müssen, was Gott der Gemeinde sagt durch diese Dios Gottesdienste. tiene un plan específico para cada iglesia Und Gott hat nämlich für jede Gemeinde einen eigenen Plan. y tenemos que seguir escuchando la voz de Dios. Und deswegen müssen doch gemeinsam seine Stimme für die Gemeinde hören. Independiente de que yo en casa tengo que empezar a buscarlo y a escuchar también la voz de Dios y Aber- alimentarme. Das unabhängig davon, dass ich auch meine persönliche Beziehung zu Gott brauche und seine Stimme für mein Leben hören muss. Pero hoy, ¿qué pasa para muchos que no lo hacen? Aber was passiert denn bei denen, die es nicht tun? Siguen enchufados en comidas prefabricadas Nein, wir essen weiterhin diese vorgefertigte Nahrung. a través de internet, Und zwar durchs Internet, a través de YouTube, sei es durch YouTube. escuchándose prédicas por aquí, prédicas por allá. Und man hört da die eine Predigt, da die andere Predigt. Y hermano, eso no es lo que el Señor quiere. Aber ich glaube nicht, dass das ist, was Gott will. No es tiempo de estar escuchando por todos lados. Es geht nicht einfach darum, einfach überall was zu hören, Es tiempo de escuchar lo que Dios quiere para ti sondern es geht darum, konkret seine Stimme zu hören. directamente contigo Und zwar ganz direkt mit dir verbunden. y directamente en el contorno que tú estás. Und dann auch in dieser Umgebung, in der du steckst. Porque eso de estar
comiendo, comiendo, comiendo por aquí y por ahí, Denn einfach nur dort sich diese Häppchen zu schnappen und zu essen, no es bueno. ist nicht gut. Y lo vemos como se sigue mandando WhatsApp, vídeos de aquí, vídeos de allí, como si la gente está siempre en YouTube. Und so kommt es ja, dass einfach diese ganzen Botschaften über WhatsApp verteilt werden, als ob man nichts anderes am Tag tut. Hermano, tengamos cuidado. Lasst uns einfach aufpassen. Eso no es lo que Dios quiere. Das ist nicht das, was Gott Por will. eso el Señor no ha cerrado la iglesia ni está haciendo lo que está haciendo. Deswegen hat Gott die Gemeinde nicht geschlossen und tut das, was er tut. Lo está haciendo para que tú personalmente le busques Sondern er macht es, damit du ihn ganz persönlich suchen. y para que personalmente empieces a invertir tiempo en alimentarte tú. Und dass du persönlich Nahrung suchst mit ihm gemeinsam. Que de vez en cuando uno quiera escuchar a algún predicador que está, va por la verdad. Natürlich, wenn man mal eine Predigt hört von einem Pastor, wo man weiß, die sind gesund und das ist eine gute Predigt. Pero eso no te sirve Das ist gut, aber es dient dir nicht dafür, si tú no haces tu parte de alimentarte y buscar a Dios en casa. wenn du dann nicht auch gleichzeitig Nahrung suchst, zu Hause persönlich mit Eso Gott. no es el alimento principal. Das ist nicht die Hauptspeise. No es el alimento principal cuando venimos los domingos aquí a escuchar solamente la predicación. Und auch sonntags sich die Predigt anhören, ist auch keine Hauptspeise. Eso es una vitamina adicional Es ist einfach eine zusätzliche Vitamine, que Dios tiene preparada para su die iglesia. Gott natürlich für seine Gemeinde Pero bereithält. para aquel que durante la semana busca a Dios, se prepara y se alimenta. Aber vor allem für die, die sich auch wirklich zu Hause die Mühe machen, Gott zu suchen. Así, hermanos, que tengamos cuidado Und deswegen, ich sage einfach, lasst uns y aufpassen. entendamos el tiempo de Dios. Und lasst uns einfach auf die Zeit Gottes hören. Busquémoslo a Dios. Lasst uns doch ihn suchen. Ahora, otra cosa también interesante Und eine weitere interessante Sache sobre este tiempo, zu dieser Zeit, no una enseñanza, es ist jetzt keine Lehre. es algo que yo siento Es ist etwas, was ich fühle, que tiene que ver con todo esto. das auch mit all dem hier zu tun hat. Y es que vemos en la palabra de Dios que Jesús, por ejemplo, enseña siempre con parábola y con ejemplos. Jesus lehrt ja oft mit den Gleichnissen. Y vemos en el Antiguo Testamento, tanto como en el Nuevo Testamento, que hay muchas cosas materiales que hablan de una verdad espiritual. Und wir sehen es im Alten und im Neuen Testament, dass es materielle Dinge gibt, die über geistliche Wahrheiten sprechen. Porque todo lo material es una sombra de lo espiritual, Denn auch das Materielle ist ein Schatten von Geistlichen. ¿no? Y todo eso lo vemos a través de toda la palabra de Dios. Und das sehen wir eigentlich komplett durch das ganze Wort Gottes hindurch. Ahora estamos en el tiempo de ese sobrante virus Und jetzt sind wir gerade in dieser Viruszeit. y hay una cosa interesante en este virus. Und in diesem Virus gibt es etwas Interessantes. Y tenemos que ya a partir de la semana que viene salir con la boca tapada. Also ab nächster Woche müssen wir ja einkaufen mit dem Mundschutz. Y durante este tiempo, por las fotos y los documentales, se ve que en los hospitales los médicos para protegerse están completamente tapados, Und auch in den Krankenhäusern sind ja die Ärzte komplett bedeckt, um sich zu schützen. ¿no? La boca, Also auch der Mund los ojos con gafas, und die Augen mit Brillen. hasta algunos con esto para tapar todas las partes abiertas en que supuestamente el virus se puede infiltrar. Also grundsätzlich, um zu versuchen, alle offenen Stellen zu schließen, wo der Virus hineingehen könnte. O sea que digamos que las partes más débiles o las partes por las cuales el virus puede atacar es la boca, los ojos, la nariz y los oídos. Und diese, ich sag mal, schwächsten Orte oder da, wo der Virus eintreten kann, ist nun mal Mund, Nase, Augen und Ohren. Y ahora todo eso tiene que estar tapado. Und das versucht man halt zu bedecken. Curioso que la Biblia también habla sobre la boca, por ejemplo, Und die Bibel spricht ja auch über den Mund. ¿no? Por ejemplo, Jesús habla sobre la boca, Also Jesus spricht auch über den Mund. ¿no? Digamos Mateo 15, Zum Beispiel in Matthäus 15. ahí los fariseos le están reclamando Denn a Jesús die Pharisäer, die ärgern sich ja über Jesus,
porque sus discípulos comían sin lavarse las manos. weil die Jünger gegessen haben, ohne sich die Hände vorher zu waschen. Porque ellos pensaban que si no se lavaban las manos, algo impuro podía entrar por la boca. Weil man glaubte, dass wenn man sich nicht die Hände wäscht, etwas Unreiniges kann durch den Mund hineinkommen. ¿No? Y Jesús les regaña Aber Jesus spricht zu ihnen und sagt, y les dice, versículo 7, dann in Vers 7, hipócritas, tenía razón Isaías cuando profetizó de ustedes, este pueblo me honra con los labios, pero su corazón está lejos de mí. ihr Heuchler, treffend hat Jesaja von euch gesagt, wenn er spricht, dieses Volk naht sich zu mir mit seinem Mund und ehrt mich mit seinen Lippen. En vano me adoran, sus enseñanzas no son más que reglas humanas. Aber ihr Herz ist fern von mir und diese Lehren sind nur menschliche Lehren. Y el Señor le dice, lo que contamina a una persona no es lo que entra por la boca, Und Jesus sagt doch, das, was einen Menschen unrein macht, ist nicht das, was durch seinen Mund hineinkommt, sino lo que sale de ella. sondern das, was hinauskommt. Ahora tenemos que ir con la boca tapada o se nos ha tapado la boca, por decirlo de otra manera. Jetzt müssen wir Mundschutz tragen. ¿Qué querrá decir el Señor con eso? Und was will Gott vielleicht uns dadurch sagen? ¿No será que verdaderamente estamos usando mal nuestra boca? Ist es denn vielleicht wirklich so, dass wir unsere Worte und unseren Mund schlecht nutzen? ¿No será que estamos hablando muchas cosas a través de nuestra boca que no debemos? Ist es vielleicht wirklich so, dass wir Dinge aussprechen, die wir eigentlich nicht sagen sollten? ¿No será que cosas que tenemos que decir a veces nos callamos? Und dass wir oft Dinge sagen sollten, aber wir trotzdem still sind und den Mund halten? ¿No será esto una señal que el Señor nos dice recapacita? Ist das vielleicht eine Sache, die Gott nutzt, um zu sagen, denk doch mal nach. ¿Qué estás haciendo con tu boca? Was tust du eigentlich mit deinen Worten? ¿Somos verdaderamente como estos fariseos hipócritas Sind wir vielleicht wirklich so wie diese Pharisäer, die Heuchler? que honramos a Dios con nuestros labios Dass wir ja Gott mit unseren Lippen ehren, cuando venimos los domingos aquí? wenn wir sonntags in den Gottesdienst kommen. Que exaltamos nuestra voz en la alabanza, alzamos nuestras manos, Und dass wir den Herrn preisen und loben während dieser Zeit. pero que durante la semana usamos esta boca para cosas que no debiéramos. Aber dass wir während der Woche dann diesen gleichen Mund nutzen für schlimme Dinge. Y esto es algo que Santiago claramente explica, Und das ist auch, was Jakobus im Neuen Testament ganz klar erklärt. capítulo 3, Und zwar im Kapitel 3. que habla de la boca y de la lengua, Und da spricht er nämlich über den Mund und über die Zunge. de lo difícil que es domar nuestra lengua. Wie schwer es doch ist, diese Zunge überhaupt zu beherrschen. Que un barco siendo grande se puede domar con una pequeña pieza, con un timón, Dass es so ist, wie ein riesengroßes Boot sich mit einem kleinen Felsen untergehen kann. pero nuestra boca tan pequeña a veces no la podemos controlar Und dass wir sowas kontrollieren können, aber unsere Zunge so klein ist und wir es nicht schaffen. y es un órgano que enciende fuegos de Und discordia. dass es ein Organ ist, das eigentlich richtige Feuer entfachen kann. Y en el versículo 9 Und dann sagt er auch weiter in Vers 9, dice, con la lengua bendecimos a nuestro Señor y Padre y con ella maldecimos a las personas creadas a su imagen de Dios. mit ihr loben wir Gott den Vater und mit ihr verfluchen wir die Menschen, die nach dem Bild Gottes gemacht sind. De una misma boca sale bendición y maldición. Hermanos míos, esto no debe ser así. Aus einem demselben Mund geht Loben und Fluchen hervor. Das soll nicht so sein, meine Brüder. Pues, ¿puede acaso brotar de una misma fuente agua dulce y agua salada? Sprudelt auch eine Quelle aus derselben Öffnung Süßes und Bitteres hervor? ¿No será esto para reflexionar qué estamos nosotros diciendo? Ist es nicht dann, hilft uns dann nicht wirklich darüber nachzudenken, was sagen wir überhaupt? ¿Estamos verdaderamente, si alabamos al Señor, por qué después hablamos mal de los demás? Wenn wir doch Gott loben, warum sollen wir auch gleichzeitig schlecht mit über andere Menschen ¿Por qué hablamos mal de los demás hermanos o personas que no son hermanos? sprechen? Warum sprechen wir schlecht über unsere Geschwister oder über andere Menschen? Porque todos son creados a la imagen de Dios. Alle sind nach dem Bild Gottes gemacht. Si nosotros abrimos nuestra boca para bendecir a Dios, Und wenn wir unseren Mund öffnen, um Gott zu segnen, ¿cómo la abrimos para maldecir? wie könnten wir sie dann auch noch öffnen, um gleichzeitig zu verfluchen? Y hermanos, cada vez que nosotros hablamos mal de alguien, Und immer dann, wenn wir schlecht über jemanden reden, estamos mal diciendo. dann sind wir am Verfluchen. Viene de decir mal. Im Spanischen ist das sogar ein Wort, schlecht reden, verfluchen. Y
Santiago dice, esto no debe de ser así. Und das Jakobus sagt doch, das soll nicht so sein. Hermano, no tiene la iglesia o los pastores o aquellos que predicamos la palabra pensar qué estamos nosotros predicando con nuestra boca. Vor allem die das Wort predigen, sollten darüber nachdenken, was sagen wir denn? ¿Qué estamos enseñando? Was lehren wir denn? ¿Qué estamos diciendo? Was sagen wir? Hermano, si Dios permite todo lo que está permitiendo, Wenn Gott doch das zulässt, Es was con un gerade motivo. passiert, dann immer mit einem Hintergrund. no lo tomemos a la ligera. Und lass uns das nicht einfach so locker flockig Ya nehmen. no se trata de lo físico, Es geht doch nicht nur ums Körperliche, de que hay el virus, que podemos enfermar, dass wir krank werden können, de que la iglesia está encerrada, de que no podemos salir. dass die Gemeinde geschlossen ist, dass wir nicht hinausgehen No, können. hermano, se trata de lo espiritual. Nein, es geht vor allem ums Geistliche. Si Dios le ha permitido, tiene que ver algo con lo Wenn espiritual. Gott es zulässt, dann weil er uns geistlich was sagen will. Sí, todos tenemos tiempo de que esto pase. Ja, wir alle freuen uns, wenn es endlich vorbei ist. Pero si pasa y no hemos aprendido la lección, Aber wenn es vorbeigeht und wir nichts daraus gelernt haben, lo próximo que venga dann kommt das nächste, was dann kommen wird. será aún peor. Es wird noch schlimmer sein. Porque ¿qué hemos leído cuando los pueblos se levantan en contra del ungido de Dios? Denn wir haben es gelesen, es wird sich immer jemand gegen die Kinder Gottes erheben. Dice que el Señor se ha reído, Immer gegen die Gesalbten, aber Gott lacht darüber. como diciendo, ¿cómo podéis ser tan... ¿Qué palabra uso que no sea? Testarudos, Ja, wie könnt ihr nur so stur sein, spottet Gott über sie. creyendo que podéis alzarse en contra del Dios Todopoderoso. Dass ihr denkt, dass ihr euch wirklich gegen den allmächtigen Gott erheben könnt. Y hermanos, ¿qué es lo que ha pasado ahora? Aber was ist denn jetzt passiert? El mundo estaba en todo lo alto, Die Welt, die hat sich ganz hoch gesehen pensando que todo lo puede, que todo lo logra. und dachte, wir können alles schaffen, alles können wir erreichen. Las naciones, algunas poderosas, creyendo que podían hacer todo lo que quisieran. Und mächtige Nationen dachten, sie können tun, was sie wollen. Económicamente todo bien, Und wirtschaftlich lief es bombig. con muchos proyectos, Mit vielen großen Projekten. con mucha planificación, Mit ganz viele Pläne, die geschmiedet como worden sind. diciendo, mira cuánto hemos alcanzado, Um zu schauen, schaut mal, was wir alles erreicht haben. mira qué poderosos somos, Schaut mal, wie mächtig wir doch sind. ¿quién contra nosotros? Wer kann sich gegen uns erheben? Y el Señor arriba Und Gott ganz oben auf seinem Riéndose. Thron lacht und lacht drüber. ha dicho, stop. Und hat einfach nur Stopp ¿Y qué ha gesagt. pasado? Und was ist passiert? Nunca se ha visto que el mundo haya sido detenido de una manera tan rápida Man hat noch nie gesehen, dass die Welt sich so schlagartig aufhalten muss. en tan poco In tiempo so einer kurzen Zeit ein Stopp. y cuántas cosas están decayendo. Und wie viele Dinge jetzt doch den Berg runtergehen. Y cuando fallen. esto pase, Und wenn das dann vorbei ist, vamos a ver cuántas secuelas va a dejar en los países poderosos, werden wir sehen, wie viele Spuren es hinterlassen wird in diesen mächtigen en las Nationen. personas poderosas In diesen mächtigen Menschen. y en todos aquellos que creen que pueden hacer las cosas por encima de lo que Dios ha establecido. Und alle, an denen die glauben, man kann Dinge tun über Gottes Gesetz. Porque cuando un país, Denn wenn ein Volk, cuando un pueblo, wenn ein cuando Volk, una persona wenn eine Nation, ein Mensch se aleja sich von Gott de lo que entfernt, Dios ha establecido, vor allem von dem, was Gott de los aufsetzt, principios morales de Dios, von seinen Prinzipien, von seinen de lo Moralvorstellungen, que Dios determina bueno von dem, was Gott sagt, das ist gut. y lo que Dios determina malo. Und von dem, was Gott sagt, das ist schlecht. Y cuando el hombre quiere cambiarlo, Und wenn der Mensch es verändern möchte, pasa lo que pasa. dann passiert das, was passiert. Dios no lo va a permitir Gott wird es nicht einfach so zulassen, porque Dios tiene un plan, weil Gott einen Plan hat. un propósito Gott hat eine y Absicht. lo va a cumplir por encima de todos. Und Gott wird es erfüllen, da können wir nichts gegen tun. Entonces, hermanos, tengamos cuidado Und deswegen sage ich nur nochmal, lasst uns Acht cómo geben. estamos usando nuestra boca, Wie nutzen wir denn überhaupt unseren Mund? porque no es lo que entra, Denn es geht nicht darum, was reinkommt. no es el problema del Es virus, ist nicht das Problem, nur das Virus sino el einzuatmen, problema de qué estamos nosotros echando fuera. sondern vor allem das, was geht hinaus. Quizás por eso la ha tapado el Señor, Und vielleicht hat deswegen Gott uns den Mund verschlossen. no para que entre el virus. Nicht damit der Virus nicht reinkommen kann. Porque si Dios quiere proteger a su pueblo, Denn wenn Gott sein Volk schützen si möchte, Dios quiere proteger a sus hijos, wenn Gott sein Kind beschützen möchte, no necesitamos ninguna dann mascarilla. brauchen wir auch keine Maske.
Quizá el Señor está diciendo, está atento con lo que está hablando. Sondern vielleicht sagt uns Gott einfach nur damit, hey, pass mal auf, was du sagst. O está atento con lo que no estás hablando. Oder sagt er, oder es ist nicht das, was ich sagen will. Porque a veces tenemos que decir algo Denn oft sollten wir doch eigentlich was sagen. en contra de lo que vemos del pecado Gegen Sünde oder gegen das, was wir sehen. y nos callamos. Aber wir bleiben still. O sea que, hermanos, recapacitemos. Und das hilft uns doch einfach nur darüber mal nachzudenken. Iglesia, Gemeinde, pastores, Pastoren, recapacitemos qué estamos hablando. lasst jeder mal einfach darüber nachdenken, was sagen wir eigentlich? Otra parte que se cuida mucho Und eine Sache, die auch sehr bewahrt wird, beschützt wird, son los ojos. sind die Augen. ¿Y los ojos por qué? Und warum die Augen? ¿Qué dice la palabra de Dios de los Was ojos? sagt denn das Wort Gottes über die Augen? ¿O qué dice Jesús sobre los Was ojos? sagt Jesus über die Augen? Vemos que también una enseñanza sobre los ojos. Und auch hier hat er eine Lehre für uns. En Mateo 6, In Matthäus 6. Jesús enseña también que los ojos son la lámpara del Denn er cuerpo. sagt doch, dass die Augen die Leuchte des Leibes sind. 6:22 dice, Und dann in 6,22 sagt er es. los ojos son la lámpara del cuerpo, así que si tus ojos son buenos, todo tu cuerpo tendrá luz. Das Auge ist die Leuchte des Leibes. Wenn nun dein Auge lauter ist, so wird dein ganzes Leib Licht sein. Pero si tus ojos son malos, todo tu cuerpo estará en oscuridad, y si la luz que hay en ti resulta ser oscuridad, qué negra será la oscuridad misma. Wenn aber dein Auge verdorben ist, so wird dein ganzer Leib finster sein. Wenn nun das Licht in dir finster ist, wie groß wird dann die Finsternis sein? O sea, los ojos los tenemos no solamente para ver, Die Augen sind nicht nur da, um zu sehen, sino nos está diciendo que a través de lo que entra por nuestros ojos, sondern es wird uns doch gesagt, das, was durch unsere Augen in uns hineinkommt, si lo que vemos es bueno, denn das, was wir dann sehen, auch gut si ist, prestamos atención a las cosas wenn buenas, wir auf die Dinge Acht geben, die gut sind, dice que todo nuestro cuerpo, todo nuestro interior será luz. dann sagt er, dass all unser Körper Licht sein wird. Pero si nuestros ojos son malos, Aber wenn unsere Augen verdorben sind, que están acostumbrados a ver nada más que lo malo de la weil gente, sie einfach nur daran gewöhnt sind, immer nur die schlechten Dinge zu sehen, lo malo de las cosas, die schlechten Dinge aller Dinge, las cosas que se podrían hacer que nos han hecho, und dass man nur auf die Sachen sieht, die man hätte tun können, aber nicht getan hat. si vemos solo lo negativo, Wenn wir immer nur das Negative uns betrachten, dice que esto se vuelve oscuridad en nosotros. das wird zur Finsternis in uns, steht hier. Porque todo esto amarga nuestro interior. Weil das alles verbittert unser Innerstes. Si nuestros ojos, en vez de dirigirnos al Señor, Anstatt wir unsere Augen nutzen, um uns auf Gott zu fokussieren, a las cosas espirituales, auf die geistlichen que Dinge son zu achten, eternas. die ewig sind. nos hemos acostumbrado a ver solamente lo superficial, Aber wir schauen oft nur einfach oberflächlich drauf. lo material, Wir schauen nur materiell lo que drauf. va a ser destruido. Und das wird zerstört werden. Porque ya vimos hace 2 semanas como en Hebreos dice que todo lo movible va a ser movido. Vor 2 Wochen haben wir es gelesen in Hebräer, das, was erschüttert werden kann, wird erschüttert werden. Solo lo inmovible, el reino de Dios, no va a ser movido. Nur das Unerschütterliche, und das ist nur das Reich Gottes, wird nicht erschüttert werden. Entonces, si estamos mirando solamente lo material, lo físico, Also wenn wir nur auf materielle Dinge achten, la luz interna se va a apagar. das innere Licht, das wird erloschen werden. Nuestros ojos tienen que estar dirigidos, que dice la palabra, mirad a Jesucristo, autor y consumidor de la fe. Aber es wird doch gesagt, schaut auf den Autor des Lebens, auf Jesus Christus Él selbst. tiene que ser nuestra guía. Er soll unser Weg sein, unsere Führung sein. Vemos también segunda de Pedro 2, Und auch in 2. Petrus 2 lesen wir. ahí hay que leer todo el capítulo. Da müsste man eigentlich auch den ganzen Kapitel lesen. Leerlo por favor en Lies casa. es bitte zu Hause, 2. Petrus Kapitel 2. Empezar a alimentaros, no solamente con lo oído, sino con lo que vosotros hagáis en casa. Lasst uns das nutzen, um Hauptspeise zu uns zu nehmen, Nahrung zu uns zu nehmen. Vemos que está hablando ya de los falsos profetas que ya hubo y siempre habrá y falsos maestros. Hier wird generell über die falschen Propheten gesprochen, die es gab, die es immer geben wird. Y dice claramente que el Señor en todos los tiempos, aquellos que se levantaron en contra fueron destruidos. Und Gott sagt, auch alle, die sich gegen ihn erheben, wurden früher oder später zerstört.
los ángeles que se rebelaron, die Engel, die sich gegen ihn rebelliert haben. Sodoma y Gomorra, Sodom oder Gomorra. solamente libró al justo de Lot. Er hat nur den rechten Lot und seine Familie gerettet. Y dice que Dios librará de las pruebas a los que viven como Él quiere. Und er sagt dann hier auch, dass Gott die retten wird, die in seiner Übereinstimmung leben. ¿No? Y vemos que hablando de estos maestros y estos falsos profetas, Und während er dann hier über diese falschen Propheten spricht, versículo 14, lesen wir dann in Vers 14, dice, tienen los ojos llenos de adulterio y son insaciables en el pecar. Seducen a las personas inconstantes, son expertos en la avaricia, hijos de maldición. dabei haben sie Augen voller Ehebruch. Sie hören nie auf zu sündigen und locken die unbefestigten Seelen an sich. Sie haben ein Herz, das geübt ist in Habsucht und sind Kinder des Fluchs. Dice que tienen los ojos llenos de avaricia, de adulterio. Sie haben die Augen voller Ehebruch Son insaciables. und sie haben Habsucht. Y hermanos, ¿qué pasa cuando nosotros usamos mal nuestros ojos? Und was passiert, wenn wir unsere Augen schlecht nutzen? ¿Cuántas veces vemos cosas y las deseamos, Wie oft sehen wir Dinge, die wir einfach wirklich haben wollen, aunque no podemos tenerlas? auch wenn wir sie gar nicht haben können. Pero ahí llega esa avaricia de tener material, Und material. dabei kommt halt Habsucht. Man will es haben. No estamos nunca Und contentos. wir sind niemals zufrieden. Hermano, eso trae oscuridad a nuestra vida. Und das bringt Finsternis in unserem Leben. Porque el ojo no es un lugar donde el virus pueda entrar, lo mismo que hemos dicho con la boca. Weil das Auge ist nicht nur ein Ort, wo auch der Virus hineinkommen kann, Es un lugar por donde el pecado puede entrar. sondern auch, wo Sünde hineinkommen kann. Porque lo que vemos lo deseamos. Denn das, was wir sehen, das wollen wir haben. ¿Qué pasó con Eva? So ist es doch auch mit Eva passiert. Vio Sie hat gesehen, la manzana o vio la fruta, perdón, sie hat diese Frucht gesehen y la deseó. und sie hat danach Sehnsucht gehabt. Y ahí vino el pecado. Und dann fing die Sünde an. ¿Qué pasó con David? Und so war es auch mit David. Vio a Betsabé Er hat Bethseba gesehen, desde lejos, von weitem schon. la vio, Er hat sie la gesehen deseó. und hatte Sehnsucht ¿Y qué nach pasó? ihr. Und was ist passiert? Hermanos, tengamos cuidado. Und deswegen müssen wir Acht geben. El ojo no se nos ha dicho que se nos ponga una venda para no ver, Also uns wurde jetzt nicht gesagt, wir sollen uns die Augen verbinden, pero sí se ponen esos de esos de plástico o gafas transparentes. aber es werden schon Schutzbrillen hin und wieder genutzt. ¿Y qué nos quiere decir con eso el Señor? Und was will uns Gott denn damit sagen? Miremos, Ja, schauen pero no wir, dejemos que el pecado aber entre. lasst nicht zu, dass die Sünde hineinkommt. Miremos más las cosas Lasst espirituales, uns auf die für geistlichen Dinge las schauen. cosas eternas, Lasst uns auf die ewiglichen Dinge porque las schauen. materiales nos van a seducir. Weil die materiellen Dinge, die werden uns verführen. Y hermano, hoy en parte del pueblo de Dios, Und ein Teil des Volkes Gottes. ¿cuál es la enseñanza principal? Was ist denn die erste, höchste Lehre? Lo material, Das Materielle. tener, Einfach nur haben conseguir. und erreichen. Somos hijos de Dios, Wir sind Kinder Gottes. entonces podemos pedir. Also können wir einfach nur um alles bitten. No nos damos cuenta y nos estamos enfocando solamente en lo que se va a quedar aquí. Und dann bemerken wir nicht, dass alles, was wir haben können und besitzen, hier bleiben wird. Hermanos, ¿dónde está lo espiritual? Und dann bleibt das Geistliche auf der Strecke. Por eso pienso, para mí he dicho antes que no una enseñanza es lo que yo siento. Und deswegen, ich habe gesagt, es ist keine Lehre, sondern es ist das, was ich fühle. Esto es una enseñanza para el pueblo de Dios. Es soll dem Volk Gottes einfach helfen, Y este virus tiene que ver con lo espiritual. um uns die geistlichen Augen zu öffnen. Esto es para que recapacitemos. Es ist einfach da, dass wir über alle Dinge mal ordentlich nachdenken. Lo que hablamos, Das, worüber wir sprechen, lo que no hablamos que tenemos que hablar, oder über das nicht sprechen, was wir eigentlich ansprechen sollten. lo que vemos Das, was wir sehen. que no tenemos que ver Das, was wir nicht sehen sollten. y lo que tenemos que ver que no vemos. Und das zu sehen, was wir nicht sehen sollten. Lo espiritual Das Geistliche. y la necesidad del prójimo. Und die Notwendigkeit des Nächsten. Y el próximo punto, ya para terminar, Und jetzt natürlich der letzte Punkt, um abzuschließen, el oído. ist das Gehör. Otro punto que dicen que si no te lavas bien las manos, por eso que aconsejan guantes, que el oído
Si te tocas puede pasar el virus. Was man ja auch empfiehlt, dass man sich nicht die Ohren anfasst oder sonstiges, wenn man sich vorher nicht die Hände desinfiziert hat. Pero ¿qué dice la Biblia sobre el oído? Und was sagt denn das Wort über das Gehör? Vemos que Jesús también habla sobre el oído. Und auch Jesus spricht über die Ohren. En el sentido que una y otra vez el Evangelio repite una frase clara Und weil wiederholt oft ein sehr klares Wort, después de que enseña. nachdem halt gelehrt hat immer. Dice, el que tiene oídos para oír, oiga. Wer Ohren hat zu hören, der höre. Los oídos son para oír Die Ohren sind nun mal zum Hören da. las cosas que Dios quiere decirnos también. Vor allem über die Dinge, die Gott uns auch zu sagen hat. En Hebreos capítulo 3 In Hebräer Kapitel 3 y en otros capítulos und auch in anderen Kapiteln der gleiche Satz. vemos que dice, si oyereis hoy su voz, no endurezcáis vuestros corazones. Es steht ja, wer heute seine Stimme hört, so verstockt eure Herzen nicht. Y hermano, muchas veces escuchamos predicaciones, Und oft hören wir Predigten. escuchamos que palabra de Dios, Wir hören von Gott klare Sachen, pero no la entendemos aber wir verstehen sie nicht, porque no la digerimos. weil wir sie einfach nicht verdauen. Porque es como el que come una comida, Weil es ist so, wir essen schnell se ha llenado el estómago und man ist jetzt einfach satt y punto. und fertig. Pero el buen gourmet, Aber der Genießer, cuando come una comida, wenn er doch Essen isst, la degusta dann probiert er y piensa, esto tiene, por ejemplo, orégano, und denkt darüber nach tiene un poco de especias. und über die Zutaten nach. Esto es bueno, el orégano es bueno para el estómago. Und sagt zum Beispiel Oregano, das ist ja gut für den Magen. Esto es bueno para los intestinos. Und diese andere Zutat, die ist gut für dafür. ¿Entendéis? Versteht ihr, was ich sagen Él will? no solamente come para saciarse el hambre, Isst nicht einfach nur, um satt zu werden, sino degusta y piensa para qué son las cosas que ha comido. sondern genießt es und denkt darüber nach, was Y, ist da drin. y hermano, así tenemos que hacer nosotros con la palabra de Und Dios. wofür ist das gut? Und so können wir es doch auch mit dem Wort No Gottes. solamente oírla, Nicht einfach nur hören. muy buena predicación. Okay, tolle Predigt. Salgo de aquí Ich gehe hier raus y mañana se me olvidó und morgen habe ich wieder vergessen, porque no he hecho el proceso de degustarla, weil ich einfach nicht diesen Prozess des Verdauens gemacht de habe. pensar lo que significa para mí Darüber nachzudenken, was hat es denn für mich y sacar las bedeutet das für conclusiones mich? que me hagan crecer. Und es dann zum Wachsen bringe in meinem Leben. Por eso tenemos un oído, Und deswegen, ja, wir haben Ohren, pero nos gusta oír solamente las cosas que a nosotros nos agradan, halagos, aber uns gefällt einfach nur die Dinge zu hören, die uns gerade gefallen. cosas buenas, Gute Dinge. pero a nadie le gusta oír que te amonesten Aber man hört natürlich nicht gerne etwas, was ja an uns zwickt. o te digan lo estás haciendo mal Oder wenn man Kritik geübt bekommt. o lo puedes hacer mejor, Oder wenn man einfach nur gesagt bekommt, eigentlich kannst du es noch besser machen. busca más del Señor, Such einfach mehr von Gott no peques más. und sündige nicht mehr. No nos gusta escuchar ciertas cosas. Man hört nicht gerne diese Dinge. Por eso Jesús decía, el que tiene oídos para oír, oiga. Und deswegen sagt aber Gott, der Ohren hat, der höre. Porque muchos escuchaban, Denn viele haben einfach nur gehört, pero no entendían, no oían, no prestaban aber atención. haben nicht wirklich Acht gegeben. Y pienso que este tiempo, Und ich glaube, dass diese Zeit, por eso es importante que empecemos a practicar nuestros oídos espirituales para escuchar la voz de Dios. und deswegen will ich uns motivieren, dass wir unser geistliches Ohren trainieren, um Gottes Stimme zu hören. Y para eso necesitamos estar a solas con Él. Und dafür müssen wir ganz alleine mit ihm sein. Por eso es que ha encerrado a las personas en su aposento Und deswegen hat er uns auch eingeschlossen, para buscar al Padre, um den Vater zu suchen, para que el Padre nos hable damit der Vater zu uns y spricht nosotros podamos escuchar. und wir auf seine Stimme hören. Pero si seguimos escuchando la internet, los YouTube, Aber wenn wir einfach nur im Internet Dinge hören y escuchamos predicaciones y palabras de otras personas, und einfach nur andere Dinge hören, no estamos aprendiendo. dann lernen wir nicht. Porque es un tiempo personal que Dios quiere hablar a cada uno de sus hijos. Weil es ist doch, Gott will persönlich zu uns sprechen. Porque Dios quiere un cambio Gott will eine Veränderung für en unser nuestras Leben, vidas für unser Leben y en la vida de su iglesia. und für das Leben seiner Gemeinde. Hermano, así que recapacitemos Und deswegen lasst uns einfach über all das nachdenken. sobre
lo que significa este tiempo, Das, was diese Zeit wahrhaftig bedeutet, lo que significa, puede significar este virus. was das alles dieser Virus bedeuten kann. Pero una cosa es clara, Aber eine Sache ist doch klar. el Señor quiere lo mejor para su pueblo y para ti, para mí. Gott will das Beste für dich, für sein Volk, für uns alle. Por lo tanto está avisando. Und deswegen gibt er dir doch einfach nur diese Hinweise. Así que el que tiene oídos para oír, oiga. Und deswegen der Ohren hat, der höre. El que tiene entendimiento para entender, que Und entienda. der den Verstand hat zu verstehen, der fange an zu verstehen. Porque con Dios no se puede jugar. Denn mit Gott kann man nicht spielen. Y Él no va a permitir que el mundo y parte de su iglesia siga haciendo las cosas que quieren hacer. Und er wird auch nicht zulassen, dass die Gemeinde so weitermacht wie bisher. Ha dado claras muestras en su palabra. Denn er zeigt es uns auch ganz klar in seinem Wort. Y lo que Él llama bueno Und das, was er als gut y lo que Él bezeichnet llama malo. und das, was er als schlecht bezeichnet. Y no hay líneas grises. Und es gibt da keine Grauzone. Hay gracia cuando nosotros nos equivocamos. Natürlich ist die Gnade da, wenn wir versagen. Pero hay disciplina cuando nosotros persistimos en hacer las cosas equivocadas. Und weiterhin gibt es auch Züchtigung, wenn wir Dinge falsch machen. Así que seamos buenos, no solamente oidores, sino seamos hacedores de su palabra. Also lasst uns auch gute Täter und nicht nur Zuhörer sein. Así que reflexionemos esta semana sobre esta palabra Und so lade ich dich ein, die ganze Woche über diese Worte nachzudenken y pregúntale a Dios, und Gott ganz persönlich zu fragen. pregúntale a Dios qué es lo que quiere decirte a ti y a mí. Frag einfach Gott, was willst du mir jetzt sagen? Con esto termino, Und damit will ich hier abschließen. vamos a orar. Lasst uns beten. Sí, Padre amado, gracias te damos una vez más. Vater, einmal mehr möchten wir dir Danke sagen. Gracias, Señor, porque tú eres grande. Danke, dass du so unglaublich groß bist. Gracias, Señor, porque tú eres majestuoso. Und danke, dass du so herrlich bist. Gracias, Señor, porque tus planes son perfectos. Und dass deine Pläne perfekt sind. Gracias, Señor, porque tú deseas lo mejor para cada uno de nosotros. Und danke, dass du das Beste für uns wünschst. Yo te pido, Señor, que tú nos hable a cada uno de los que hemos oído este mensaje. Und ich bitte dich, sprich zu uns. Que podamos reflexionar, Dass wir wirklich darüber nachdenken, was du uns gesagt hast. que podamos entender, Dass wir es auch verstehen können. Señor, porque queremos ser hacedores de tu palabra. Weil wir möchten doch Täter deines Wortes sein. Y reconocemos, Señor, que a veces hemos usado nuestra boca mal. Und wir bekennen, ja, wir haben unseren Mund schlecht genutzt. Hemos dicho cosas que no teníamos que Wir decir. haben Dinge gesagt, die wir hätten nicht sagen sollen. Hemos hablado mal de personas que no teníamos que Wir hablar haben mal. über Menschen schlecht gesprochen. Quizás no hemos callado cosas que teníamos que haber hablado. Und oft haben wir einfach unseren Mund gehalten, obwohl wir was hätten sagen können. Por eso, Señor, te pedimos perdón. Und deswegen bitten wir dich wirklich um Vergebung. También te pedimos perdón, Señor, porque quizás hemos mirado cosas que no teníamos que Und wir mirar. bitten dich um Vergebung über die Dinge, die wir angesehen haben, die wir nicht hätten sehen sollen. Quizás nos hemos enfocado mucho en lo material Dass wir uns vielleicht oft viel an materiellen Dingen y fokussiert hemos haben. olvidado mirar a Cristo y mirar las cosas espirituales. Und dabei vergessen haben, auf dich zu schauen. Te pedimos perdón, Wir Señor. bitten dich da um Vergebung. También te pedimos perdón, Señor, porque a veces no te hemos escuchado tu voz. Und vergib uns, dass wir nicht deine Stimme gehört haben. Porque estamos escuchando tantas cosas que nos conviene Weil wir so viele Dinge uns angehört haben, die uns gut tun. que no hemos aprendido a refinar nuestros oídos para escuchar tu voz. Dass wir nicht gelernt haben, unsere Stimme auf dich zu fokussieren, unsere Ohren auf dich zu fokussieren. Señor, yo te pido por cada uno de mis hermanos, los que nos están escuchando, Und so bitte ich für uns alle, Herr, Señor, que tú nos bendigas, dass du uns doch segnest, que podamos, Señor, recapacitar dass du uns hilfst, über all das nachzudenken y para que no endurezcamos nuestros und corazones, dass wir nicht unser Herz verstocken, Señor, porque queremos escuchar tu voz sondern wir wollen deine Stimme hören y queremos ser obedientes. und wir wollen dir gehorsam sein. Por eso, gracias, Señor, por este tiempo. Und deswegen danken wir dir für diese Zeit. Recibe toda gloria y recibe toda honra en el maravilloso nombre de Jesucristo. Fang allen Ruhm und alle Ehre. Amén. Bien, que tengan un bendecido domingo. Ich wünsche euch einen ganz reich gesegneten Sonntag. La próxima semana, bueno, nos estaremos conectando como hemos hecho hasta ahora a través de esa conferencia virtual. Wir werden weiter unsere virtuellen Treffen während der Woche haben. Así que mañana a las 7:30 Deswegen Montag um 19:30 nos encontramos. Sehen wir uns.
Y hasta ahí, que el Señor nos siga bendiciendo a cada uno de nosotros. Und bis dahin wünsche ich uns allen den reichen Segen Gottes. Amén. Todos aquellos que han conectado